Panibayong galal ang ginawad kang Mayor Vilma Caluag ng Siyudad San Fernando. Kaya katayang pakibaluan iti king report ng Patricia Mamango. Pera ngalan niya, Mayor Vilma Caluag ng Siyudad San Fernando bilang most influential Filipina woman in the world ng Foundation for Filipina Women's Network, lalam ng policy maker and visionary category. Binaking galal bilang pamagkilala king kayang pamangobyerno at maragulayambag king gobyerno at serbisyo publiko. King kayang talumpati, sinabi ng Mayor V, amidst all this chaos, we choose courage, compassion, and change. Ikaluwag ng Siyudad San Fernando, ing megsilbing tubod king global stage kaya bereng aliwa pang babaeng Pilipina, abalaos mamya inspirasyon at magsilbing bayong lupa ng liderato at empowerment king mabilog ayato. Genapan niyang awarding ceremony king gala of all galas, king pamamupos ning limangaldong Filipina Leadership Global Summit inyang October 30, 2025, king San Francisco, California, USA. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo.